Okay. Lapo. Oh, guys, lapo. Lapo. Tira oh. Oh, sige. Oh, kay niti niya nagbabari ang ano. Yan oh. Itaw na oh. Oh, lapo. Oh, ay. Kamay. Oh, yan na. Ay, ito totoo yun ano. Pusit. Bako. Pusit. Ay, pusit. Oh, pusit. Nakasubad pusit si Kuya Ano Iman. Iman? Pasiguro ah. Kaputin ang liog. Kaputi na liyog tama. Magkabuhi pa yan. Pusit oh, pusit. Pusit guys. Oh. Ano daw? May ata na, subad sa pusit. Oh, lahat. Tay ano ko ning ano, subad ni first. Alright. Oh, yan na. Ayan na first. Ha? Sitan mo si Abel. Kadakula na pusit. May nagkabang sa iyo mo, Abel. Sige. Tira. Uy, sobit. Yang pa si Arom. Ha. Sige pangiro oh. Oh, Oh, biram lang. Sige lang malawas si Kalat. turusan ko. Kalat lang. Oh, subad. Peacock Grover oh. Okay, kalat. Ha? Ano? GT? GT! Giant Tiki! Giant tiki. Okay. Nabalagbagan.